մինիստրներու կոնսուլին, որ 11 անդամները կը բաղկանայ մինիստրները Կիպրոսի, եւ ամէն 11-ը պէտք է քուէարկեն, 11-0 պէտք է քուէարկեն։ Նոյնիսկ մէկ հոգի ոչ ըսէ, իրենք չեն կրնայ unfreeze ընել եւ ծախել։ So, հիմակուայ ան վիճակը այն է, որ, ուրեմն մենք դատը կորսնցուցած ենք, Բարեգործականը դպրոցը չկրնայ ծախել, բայց պրոբլեմը այն է, որ դպրոցը գոց է։ Վերջին երկու տարուայ ընթացքին ինչ պատահեցաւ, ուրեմն յունական դպրոց մը Մելգոնեանի մօտիկ Փլաւ, շինութեան բան եղաւ, ուրեմն պարոն Պերճ Սեդրակեանը, Բարեգործականի ատենապետը, նախագահը, Կիպրոս գնաց, Կիպրոսի կառավարութեան ըսաւ, որ մենք ձեզի երկու տարի ձրի կու տանք, գործածեցէք։ Հակառակ որ Իրաքէն հայեր կ'ուզէին գալ ուսանիլ, Լիբանանէն, Եւրոպայէն, հայկական դրամը հոն էր, հայ ուսանողը կ'ուզէր գալ, բայց Հայ Բարեգործական Ընդհանուր Միութեան պորտը որոշեց, որ դպրոցը յոյներուն տրուի։ Իսկ երկու տարին լրացա՞ւ։ Երկու տարին արդէն աս մայիսին կը լրանայ։ Մենք արդէն կը լսենք, որ իրենք կ'ուզեն շէնքին մէկ հատը ձրի, Կիպրոսի կառավարութեան ձրի տան։ Հայ ժողովուրդը այսօր մենք 2009 թուականի մէջ աս բաները մենք չենք կրնայ ընդունիլ։ Այո, ճիշդ է, բաներ կայ, որ տեղեակ ենք, բայց հայ ժողովուրդը աւելի արթուն պէտք է մնայ եւ այսպէսի կազմակերպութիւններ չեն կրնայ գալ հայութեան մէջ եւ գոցել դպրոցներ, բաներ։ Այսօր Պոլսոյ մէջ 32 հայկական դպրոց կայ, բայց ժողովուրդը, պատրիարքութիւնը դպրոցները չի գոցեր, այլ ճիշդ է, թիւը պակսած էր, հիմա 80,000 աւելի հայութիւն կայ, 160, 170,000 հայութիւն կայ Պոլսոյ մէջ, ան դպրոցները կը գործածեն, ձեւը գտնան։ Աւելի լաւ է հայութեան սերունդ պատրաստել, քան թէ դրամ առնել, գրպանը դնել, ուրիշ նպատակի գործածուի։ Մելգոնեանի նպատակը սուրբ է, քանի որ հոն Կիպրոսի մէջ է եւ անկախ Հայաստանին պատճառաւ հիմա աւելի օգտակար կրնայ ըլլալ Հայաստանէն Ռուսիա հայութիւնը, որ 2 միլիոն կը հաշուէ այսօր, լաւագոյն ուսանողները հոն կրնան գալ, ուսանիլ, ետ կ'երթան, Եւրոպա կ'երթան կ'ուսանին, աշխարհը պզտիկ է այսօր, ուղղակի կրնան աս ինտերնեթի, cellular phone-ի, կոմպիւտերի միջոցով, այսինքն մէկը այպանելի է, որ իր հայութիւնը կորսնցնէ։ Այսինքն մէկը եթէ Եւրոպա երթայ, Սպանիա, հայութիւնը կորսնցնէ, իր յանցանքն է։ Եթէ մէկը ուսանի եւ երթայ, հայութիւնը կը պահպանէ, այնպէս է, այսինքն մենք պէտք է աւելի ուշադիր ըլլանք, որ հայութիւնը կորսուիլը այնչափ դիւրին չէ։ Այսինքն Սփիւռքի մէջ, Եւրոպայի մէջ հայութիւնը շատ է, մեր պրոբլեմը communication-ն է, networking-ն է, այսինքն Սպանիա հայութիւնը լուր ունենայ Կիպրոսէն, Բուլղարիայէն, ան պրոբլեմը ունինք հիմա պրեսի մէջ, ինչպէս որ մեր թերթերը կը տեսնաք, ազատ թերթեր կան, կամ աստեղը դատի ատեն մենք շատ մը թերթեր փորձեցինք մեր ծանուցումները դնել, մերժեցին, բայց աս վերջին արշաւի մէջ, ուրեմն մօտ 52 հայկական թերթի մէջ այս ծանուցումները դրինք հայերէն եւ անգլերէն, որ մէջը կ'ըսէ՝ Սփիւռքի համայնքները անհետացումի կ'առաջնորդուին, երբ դպրոցներ գոյութիւն չունենան։ Ասիկա ուրեմն ստորահաւաք մըն է, ուրեմն ժողովուրդը կ'երթայ ուրեմն www site mitk.org/am, արդէն մօտ 2500 վերջին երկու շաբթուայ ընթացքին գացին եւ յայտնեցին, որ կ'ուզեն Մելգոնեանը ետ բացուի, քանի որ օգտակար սերունդներ պատրաստելու նպատակի մէջ ենք։ Մելգոնեան վարժարանը փաստօրէն երկար տարիներ, 26 թվից, եթե աշխատել, 1926, մօտ 80 տարի ասենք։ Ես ուզում եմ իմանալ, միակ կրթօջախն է, որ այսպիսի կազմակերպված է եղել, չէ՞։ Այո։ Հեռու ամեն ինչից։ Այո։ Գիշերօթիկ։ Եւ պահպանել է ամենակարևորը հայոց լեզուն, հայոց պատմությունը, չէ՞։ Այո։ Ու արեւմտահայերէնը հիմնականում։ Արեւմտահայերէն, բայց վերջին շրջանում արեւելահայերէն արեւելահայերէն սկսած է, որովհետեւ արեւելահայ ուսանողները գացել, իրենց նպատակը հարկաւ արեւելահայերէն եւ արեւմտահայերէն միասին, հայերէն լեզուն բանելն է։ Ջարդի ատեն, ջարդէն հետո արեւմտահայերէնը, քանի որ զօրաւոր էր, հիմա Հայաստանի անկախութեամբ աւելի պէտք է լայն մտածենք։ Մելգոնեանը բոլոր հայութեան համար է։ Այո։ Եւ բան մըն է, որ սերունդ պատրաստելու համար է, եւ Մելգոնեանի նպատակը առկաւ, ուսանողը կու գայ տարբեր գաղութներէն եւ երբ որ աւարտէ, կ'ելլայ պատրաստ հայ մը հայութեան օգնելու, կազմակերպութիւններուն, կուսակցութիւններուն, եկեղեցիին, դպրոցին օգնելու հայ մը։ Հարկաւ ասիկա մեծամասնութեան մասին խօսինք, մարդիկ կու գան, կ'երթան, կ'ուզեն չշարունակել, ան տարբեր բան է, բայց խիստ ակադեմիկ բան ունի, դիսցիպլինի մէջ է, առտուն կ'արթննան, դասերը ունին, կէսօրը վերջ մարզանքները ունին, սերտողութիւնը կէսօրը վերջ, գիշերը մարզական խաղերը բացառիկ։ Ես որ 7 տարի կեցած եմ, ահռելի, այսինքն հայ պատրաստելու ամենէն լաւ ձեւերէն մէկն է, քանի որ մեր ապագային համար սերունդներ պէտք ունենք, չէ՞։ Այսինքն հայութիւնը, ինչպէս գիտէք, դինամիկ ազգ մը չենք, պրոբլեմներ ունենք, կ'ուզենք աւելի զօրանալ, աւելի մեր ազգին օգնել, թէ Հայաստանի, թէ Սփիւռքի մեր բոլոր գաղութները աւելի լաւ վիճակի հասցնենք։ Աս վիճակը որ ունինք, պրոբլեմներով լեցուն է։ Այսինքն, սփիւռքները իրարմէ լուր չունին, ռուսահայութիւնը լուր չունի եւրոպահայութենէն։ Աս բաները պէտք է աւելի մօտենանք եւ աս պատճառ մը կրնայ դառնալ, որ մօտեցուի ժողովուրդը, իրարու հետ կապուի եւ ինչու չէ աւելի յաջողութիւն ձգենք, թէ ազգապահպանութեան համար, թէ մեր ժողովուրդին համար, թէ Ղարաբաղի համար, թէ Թուրքիոյ Հայաստան յարաբերութիւններուն համար։ Գիտէք, Հայաստանը այսօր տկար վիճակի մէջ է տնտեսապէս, եւ ան բանը ունինք, որ ասպէս դպրոցներ պէտք ունինք, որ բացուին, որ սերունդ պատրաստեն։ Եթէ Մելգոնեան վարժարանը Հայաստանում հիմա ես լսեցի, որ պիտի բացուի, որ Պզտիկ հող մը գնած են, որ հոն բանան, բայց քանի որ հարկաւ իրենց ուզածը ամառուայ ինստիտուտ է հիմա, այսինքն ամերիկահայ են կամ սփիւռք են, 2-3 ամսուայ համար երթան, այն որ հայախօս սա չէ, հայութեան մասին ընդհանուր ակնարկ մը, պատմական, որպէսզի եկողը քիչ մը հայերէն սորվի, քիչ մը լաւ հայ զգայ, սերտիֆիկետ մը առնէ, որ Մելգոնեան ինստիտուտ աւարտեց Հայաստան եւ ետ վերադառնայ։ Բայց անիկա որեւէ ատեն բարեգործականը կրնայ բանալ։ Աս դպրոցին Մելգոնեանի Կիպրոսի մէջ, որ ամենօրուայ գիշերօթիկ դպրոց, it's unique, Սփիւռքի եւ Հայաստանի մէջ unique բան մըն է, որ քու զաւակդ կը ղրկես գիշերօթիկ եւ պատրաստ կ'ըլլայ կեանքի, եւ ամառները կու գայ, Քրիսմասի ատեն կու գան տուն, բան կ'ըլլայ, բայց Կիպրոս Հայաստանի ինստիտուտը 3 ամսուայ տեւող բան մըն է, որ շատ նպատակը շատ կարճ կրնայ ըլլալ, այսինքն ամերիկահայերուն համար, եւրոպահայերուն համար։ Մէկը որ հայ կը զգայ Պարսկաստանի մէջ, պէտք չունի Մելգոնեան ինստիտուտ երթալու։ Աս արդէն վերջերս մօտ փետրուարի վերջը մենք Զուիցերիա այցելեցինք, ուրեմն հայ գործարանատէրեր կան Ժնեւի մէջ, տեսակցութիւն ունեցանք եւ իրենք պատրաստ են օգնելու, որ դպրոցը ետ բացուի Կիպրոսի մէջ։ Նպատակը, որովհետեւ կը տեսնան եւ շատ յուսահատ եղած են, որ ասպէս դպրոց մը գոցուած է, նաեւ Մոսկուայի մէջ հայեր կան, կ'ուզեն օգնել, մօտ 17-էն 20 միլիոն կրնան հաւաքել, որ ետ դպրոցը սկսի, եթէ բարեգործականը պիտի չբանայ։ Հարկաւ բարեգործականին ձեռքն է ասիկա, իրենք կրնան որոշել մասամբ ծախել, ետ մեծ մասը սկսի Մելգոնեանը, բայց եթէ իրապէս չեն ուզեր բացուի, մենք աս արշաւը սկսած ենք, արդէն երկու շաբաթ ետեւետեւի մօտ 50 հայկական թերթերու